Кӑҫал республика хысни малтанхи ҫултинчен 6 миллиард тенкӗ ытларах пулӗ. Тӑкаксем 71 миллиард ытла тенкӗлӗх. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн черетсӗр ларӑвӗнче бюджета улшӑнусем кӗртме сӗнчӗҫ. Хушма укҫа-тенкӗпе мӗн тӑвассине палӑртрӗҫ. Чӑваш Енре наци проекчӗсене пурнӑҫлама тата хушма 971 миллион тенкӗ ытларах яма палӑртаҫҫӗ. Нухратӑн пысӑк пайӗ ҫурт-йӗр тата хула таврашӗ проекта пурнӑҫлама кайӗ. Вӗрентӳ наци проектне пурнӑҫлама та хушма укҫа-тенкӗ килет. Ӑна 50% таран кивелнӗ вӗрентӳ ҫурчӗсене юсама ярӗҫ. Хальхинче 42 шкул, 28 ача сачӗ тата 2 кану лагерӗ ҫӗнелмелле. Ҫӗнӗ ҫуртсем те ҫӗкленмелле. Шупашкарта 6, Элӗкпе Ҫӗрпӳ тата Куславкка районӗсенче пӗрер ача сачӗ алӑксене уҫмалла. Сывлӑх сыхлавӗнче те улшӑнусем пулмалла. Ытларах пуҫламӑш тытӑм ҫӗнелмелле. Ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗсене малалла та тума палӑртаҫҫӗ. Вӗсем республикӑра тата 54 пулӗҫ. Унсӑр пуҫне 7 врач амбулаторийӗ сывлӑхӗ хавшанисене йышӑнма пуҫламалла. Спорт сывлӑх ҫӑлкуҫӗ пулнине шута илсе Етӗрне хулинче, Елчӗкпе Пӑрачкав салисенче стадионсем, Куславккара, Вӑрмарта, Хӗрлӗ Чутайра, Шупашкар районӗнче футбол уйӗсем тума палӑртаҫҫӗ. Кивелнисене юсамаллине те куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Тӗп хулари «Энергия» стадиона йӗркене кӗртме, Шупашкар районӗнчи Ишлейри физкультурӑпа сывлӑх комплексне ҫӗнетме хыснара укҫа пӑхса хӑварнӑ.